Club Junta, building better Africa. Muli bwanji ya Malawi. Ndziko lathu lino muli mavuto osiyana-siyana, komanso muli nkhani zosiyana-siyana. Makamaka nkhani yokudzana kuti Professor Arthur Peter Wamutharika ali ku South Africa sakupeza bwino. Koma nkhani imeneyi kodi ndiyoona kapena ndi abodza? Chabwino tiyedzeke apo. Komano nkhani itakhala kuti ndiyoona, IMCP chikuwakhudzapo ndi chiyani? Kodi iwowa akufuna aonetse ngati ali ndi chikondi ndi Professor Arthur Peter Wamutharika panopo? Kodi mesa ndomwewa akhala kumusemera chinyawo kuti wamwalira? Mbuyo muwampekera-pekerapo nkhani kuti iye wamwalira? Kodi mesa ndomwewa akhala akufalitsa nkhani kuti iye amene wakalamba ndipo sangakwanitse? Kodi mesa ndinu nomwe munkati iye Peter Wamutharika ameneyu ningalamba ndipo wamabungwe alowererepo? Kodi inu mufuna muoneke ngati mumankonda APM pakali pano? Iyi ndi funso chabe imene wachinyamata ambiri akhala akufunsa. Angakhalenso ine ndemwe ndikulankhulane ndikufunsanso chimodzimodzi kuti ngati nkhani ili ya Professor Arthur Peter Wamutharika, mwankonda liti? Mwayamba liti kumukonda? Mwayamba liti kufuna kudziwa za mmene akupezera? Mwayamba liti kufuna kudziwa za mmene thupi lake lilili? After kumunyoza kumutukwana, mwapanga mavieni anu, mwapanga misonkhano yanu, mwalankhula zambirimbiri zomunyoza mkulu amene kumati iye wakalamba, kumati sangate ndi agogo apite kwa mayi mabande. Ndiye lero mukakhale busy kufuna kudziwa kumene ali, kufuna kudziwa zimene akuchita. Anthu nudi ngoyipate, inudi ngongomfunira nzanu zoyipa zokhazokati, kungofuna kumva zoyipa basi. Kodi sizingatheke munthu iye ndi wa position, sali mboma pakali pano, ndi ali ndi ufulu opita mdziko lililonse imene akufuna kukapanga zilizonse zimene akufuna, as long as sizikubweretsa mavuto ena aliwonse mdziko lathu lino, kapena sizikubweretsa mavuto ena aliwonse ku chipani chake munthuyo. Koma apa tikudabwa nazo opposition akupanga zawo, koma munthu kuti ali mboma ndi amene akukhumudwa, ndi amene akulira. Chabwino tivomereze kuti nkhani imene inafalikira mtsiku la dzuloli limene pali pa 15 kuti Professor Arthur Peter Wamutharika watenga kale nomination form yake ku MEC. Yes, nkhaniyo ndi abodzadi, koma izo sizikutanthauza kuti IMCP mwayamba kumukonda APM. IMCP simunganene kuti iye pano ndiye APM ayi ndithu mulikhetekhete, ayi iwo ndiye kukhala kunamizana. Potero Mungu kupemphani, propaganda imachitika ndale ndi choncho, koma ndale zanu taonetsetsani kuti musayipise dzina la munthu wina. Pangani ndale zanu mwa supernatural, pangani ndale zanu mwa mtendere, pangani ndale zanu moyenerera kutsata ndondomeko zenizeni, osati kufalitsa uthenga kuti wina wamwalira asanamwalire. Umboni mulibe kuti wapita ku chipatala, koma ndi zimene mukufalitsa kuti ayi akudwala asakupeza bwino. Izo si zoyenerera, tiyeni tizipewe. Ndi mawu amenewa ine ndikutsazikeni, tikhala tubweranso pamene tikukatolera nkhani zina. Pangani subscribe, share and comment. Tell us what we must do, where we must change. Malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers.
AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers, Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.